Aallartippallaanngitsinni oqaatigilaassavara november 23-ani storyboard workshoppertoqartussaammat, taassuma ingerlattussaavaa Ujarneq Fleischer. Tassani sungiussavarput manuskriptiminngaanniit storyboardinngorlugu titartarlugu taamaalillugu filmilioriaannanngorlugu. Soqutiginnikkussi beskrivelse kanuuna ilannguteriaannaavusi. Taava iluatsillugu aamma Ujarneq pulaartorivarput uani. Goddag. Taava ulanna. Ullumikkut suna eqqartorniarparput? Imaat, ikuala CP 2011 filmiliarinikuusara. Imaattoq. Sceneq aalajangersimasoq storyboardinngortinnera. Siullermik aperinnginninni suna kamera atorpisiuk ikuala CP-mut? Canon 5D Mark II. Ja. Immaqa takutilaartuugukku, aana. Ja. Taamanikkut 2010 modelliunarpoq una. Ja. Qaqqat Alannguni aamma filmiliorpatta atorparput taamaat. Aamma taamaattoqqissaaq. Taamaattoqqissaaq. Ja. Linseq aamma taamaattuusorivara, kisianni assigiinngitsut atorpaat. Kisianni uagut una linseq atorparput. Filmi tamaat. Filmi tamaat, ja, kamera una, unaqqissaaq. Una ikuala CP. Storyboardiliarivarsi aamma ila. Ja. Qanoq suliarinikuusiuk storyboardita? Tassa uanga kisimiillunga suliarivara. Imaattoq. Siullermik pappiaqqanut titartaraarlugu. Tassami manuskripteq. Ja. Assersuutigalugu una takutilaarsinnaavara. Aana manuskripteq. Tassa taanna, takusinnaagukku oqaasissakka allallu. Kisianni allaqqavinngillat qanoq inisseqqassanersoq kamera. Ja. Imaluunniit qassit inuit ersissanersut. Ja. Pissutigalugu uanga qamanereerami niaqunni. Kameramaannerlu attaveqatigiinnerput iluarnerussammat, tassa uanngaanniit, tassami ukua titartaganngorlugit sanasimavakka pissutigalugu uuma kameramaani takusinnaaniassammagu suna takorloorneriga. Ja. Ila una atuaannaruni. Oqaloqatigiissinnaaneq. Oqaloqatigiissinnaaneq. Ja. Una isiginnaarlugu ila imaat, samminiarsarigutsigu, paatsoorsinnaagami ila sunaana pigaa. Ja. Ikuala CP aakku oqaasissai, aakku allaqqavoq tamarmik, ikuala CP aamma oqaasissaa. Kisianni qassit ersissappat. Ikuala tamarmillu ersissappat, imaluunniit ikuala kisimi. Taava taamaasillunga tassa storyboardi pinngortippara pingaarsorigakkku. Ja. Aamma una immaqa eqqalaarsinnaavara. Ilannguaq. Taamanikkut assiliisorigakku. Kamera attornikuunngivippaa. Filmiliornikuunngivippaa aamma soqutiginngilaa. Taamaammat pisariaqarpoq storyboard uanga malillugu. Aamma taanna iluaqutigersuarparput. Kaka filmiliunngisaannarnikoq. Suu. Wow. Ajorpiaq. Soorunami taava una, unaqqissaaq, taamanikkut ilannguuppaarivaa, eqqaamanngilara qaammat ataaseq sioqqullugunarpoq. Paarujorpaa. Tunniuppara imaallunga. Aak, takanna. Pinnguarniaruk erliangajaavillugu. Taava qanoq malitsigivisiuk imaattoq storyboarditaa filmimut? Malinnerpaavarput. Ila aana manuskripteq. Ja. Soorunami uanga paarivarput. Kisianni isiginnaartitsisartunuuneruvoq una. Ja. Scenemut uani, qanoq oqartarpa? Scenemut uani imaattorpugut. Toqqaavugut. Nå, ilimaasiuk susussasoq? Tammikkaluarluni taama tuffissaa qikkunartigisoq. Uani una sususi? Tassani, tassa Alanngorsuarmi ikuala Naalakkersuisoq ajorsarnikuulluni imaattoq snowboardimik ikiaqutaanneq sisussanngormat. Kammalaataasa tassa alapernaallutik isiginnaarpaat. Taamani tassa kameraman, tassa aallartisarattami taamanikkut. Tassa siulliit ilaat filmiliornigut. Ja. Taava soorunami oqaloqatigingaatsiarpugut assut tassani siullermik. Ila asseq ilivitsoq titartarnikuuara. Tassa imaappoq. Inuup timaa ersippoq tamarmik niaquninngaanniit niuanut inuit sisamat taakkua timaa tamaat ersissaaq. Taama paasitippara. Taava inissinniarsarivarput storyboard malillugu. Sure. Uku filmilioqqaarpagut. Taamanikkut uanga tassa imaattoq malinnaaffiginiarakku kameramaanni qanoq suliarineqarnersoq. Qanorlu apersortiginersoq. Ja. Taava kingusinnaaq una filmiliorparput uanga ila massakkut filmiliaritippunga uani. Ja. Taava tassani taamaammat aamma oqaloqatigingaatsiarpugut. Soorunami immaqa storyboardimi. Mangu, mangu. Avi aamma tassa taamanikkut aamma pikkorissuarpoq. Atisaleriussagaluarami kisianni isiginnaartitsisartut atulernikuuarput. Pikkoreqaaq. Soorunami storyboardimi immaqa killormuulaarsinnaavoq kisianni. Nå, ja. Ukua qaammaneri eqqarsaatigalugit seqineq sumiinnera aamma malillugu. Inissinnikuuarput, imatut storyboardimi immaqa killormooqqagaluartoq kisianni assigiinnarpaa. Ja. Uanga nillerpasik. Suu, 4 timer sinnerlugu ikiaqutaannaarujoorpunga silami taamatut. Tupinnaqutaaq aqaguani napparsimalinnginnama. Aap. Taava una nuiliippoq, ingerlaartinnaagu. Aap. Ukua ajunngiippoq, ukua assigiissuarpai. Una unaqqissaaq taamanikkut nalunarsuarluni qanoq inississanerlutigu. Pissutigalugu storyboardimi ila takutikkatsigu tingallannerata ingerlaarnera. Taava qanoq iluatsippiuk taanna filmiliorniarnera, tingallannera? Tassa taamanikkut tassa piffimmiikkatta tassani atortoqarnerpaajunatalu. Snescooterit atunngilagut, pissutigalugu snescooterit pukkippallaalaarunarami. Eqqaamanngilara qanorpiaq. Taava taamanikkut imaakkami Ikuala tingallattarfia, aana ila tingallattarfia apuk. Ja. Taava taanna tingallattarfik sananikuuarput Nevadami, Nevadarlu taama. Ja. Kisianni taama immikkut kameramaani nikorfaffissaani aputinik, ja, sanalluta nivalluta portulisarlugu. Ja. Taamaanikuuarput. Dobbeltarbejteriasaar. Taava siullermik useqqariataarpara. Taava pisilikkaluarnikuugatsigu. Okay. Ammalunni uanga taamanikkut tingallannissaa soorlu saperlugu ilumoortumik. Ja. Soorlu misilittagaqarfigivallaarnagu snowboardimik tingallanneq. Taavalu ajutumeertussaallunga. Oh, ja, okay, aap, aap. Taava tigussagutsigu skadessaguma arlaatigulluunniit taava one take-eritaassagutsigu piareersimaffigisarparput skadernissaq. Taava taamanikkut misilittaraluaratsigu kamera tigullugu. Ilanngu taamanikkut misilippaa. Imaalilluni. Taava isiginngivillugu, ila imatut isigisarami una. Joo. Taava imatut isiginngivillugu, imatut misilittupigatsigu portussusaa torrallanniarsaralugu. Joo. Taava taamanikkut tingallattaartarpunga ajunngitsumik kavaaleraarlunga soorunami. Ikiaqutaannaallunga ilua. Joo. Aa, sungiusaatigalugu. Sungiusaatigalugu. Aa. Taava takusaqattaaratsigu ajorami, unioqqaseqattaarami imaaleqqaanngorluni. Aa. Takusinnaanagu. Tassa taamaammat portuliartorparput. Aa. Aamma ila filmiliorneq illoqarfimmi immaqalu inuit akornanni aamma filmiliorneq ajornaruloortarami. Assut. Una taava sceneqarami silami nilliaruloorlusi pillusi. Kikeqatassangattarsarnaak! Kikei! Mangani-aniniarikalaaqaatsit! Kikei, tassa! Qanoq iluatsippisiuk taanna? Imaattoq, qamora eqqaami ukua ila blokkini filmilioratta. Tassa Sisimiuni una blokki tassa imaappoq inoqarfissuaq. Ila inuppassuit taakani najoraarput. Taava eqqaani pisiniarfeqarluni. Ja. Spari. Ja. Taava inuit saneqquaannavissut, biilit saneqquaannavissut. Ja. Taava nipilerisuulluni. Tassa taamani nipilerisorput. Ima aamma ajornartorsiungaatsiarnikuuvoq. Taava uani qujanartumik filmiliortussaagatsigit qanimut. Inuppassuit isiginnaartut ersinngillat uani. Ja. Qujanartumik. Nipaarsaarpoq qujanartumik kisianni nipaarsaaqqusinersuaq. Taavalu saneqquasorpassuit pitsaassaarluta oqarfilaartarpugut. Ei, ja. Imaattoq. Uffa ilumoortumik. Suu, ja. Ilumoortumik nippangaatsi taamaakkusunnarluni. Filmiliorniarpugut. Ja. Kisianni taava pitsaasaarluta pissutigalugu una naalagaassuseqannginnatta uani piffimmi ila. Ja. Tassa inuit tamarmik aqqutigivaat kikkut tamarmik pisussaatitaapput tassaniiqqusaallutik. Naalagaasuuguma tamarmik matoorarlugit suna tamaat, ja, matoorarlugit blokki tamarmik angerlarsimaffiit allamut nuutsikkallarlugit. Ja. Filmiliorujussuugaluarpunga. Suu. Kisianni taamaattoqannginnami, taamaammat uani scenemi kisimiippasippugut, kisianni kisimiinngilagut. Inuppassuit. Inuppassuit isiginnaarput, ja, blokkit ningaani anillaqqallutik isiginnaarput. Ila igalaak isiginnaarlutik, altanimi isiginnaarlutik ammut. Ja. Suu. Peqqusiileqinartarsimassavarma? Uannuunngitsoq. Uannuunngitsoq. Uanga taamanikkut pulaqqanermut, angorusunnermut una, ja, filmiliassarput. Soorlumi immaqa Aviaja taamanikkut immaqa taamaalaarsimassaaq. Kisianni, ja, Aviaja aamma taamanikkut pikkorinnermut tassa imaattoq. Aamma pulaqqagatta tamatta qujanartumik. Ja. Holderput ataqatigiinnermut nuannersumik. Ja. Taava taamanikkut Avi uani nillianerpaavoq tamattami. Ja. Kisianni Avi torrallappaa uani. Professionalitut ingerlarsorpoq tassani pikkoreqaaq. Ja. Taava una saneqquttoqarpoq, ja, soorunalimi. Ja. Ja, avaqqussinnaanngilakku taanna kisimi asseq filmiliornikuugatsigu tassanertaani. Ja. Atorralluta taanna kisimi. Tassa, ja, taanna atortariaqarlugu taamaammat takusinnaavarsi ila, inoqangaatsiaraluarpoq kisianni tassa pinngitsoorani nuisoqarpajoraluartumik. Suu, aana. Una. Taava kisianni torraginarpara aappaluttuummat, imaattua. Nå, nutsannut qalipaataa. Nutsannut qalipaataa tulluarluni aamma pissutsimut tassunga ajortumik ila symboliusinnaalluni. Aa, okay, aap, qalipaatit taakku isumai. Qalipaatit taakku isumai. Aap. Uani tassani pineqarsuarami filmimi aamma qalipaat. Taamaammat takusinnaavarsi ila amigut qalipaateqanngillat kisianni atisat qalipaataa ersillutik. Ja, tassa taanna aperissimaarluta taanna qanoq isumaqarnersoq taakku. Ja. Suu, imarlapaasoq. Kamak! Qanorluni guitarimi annaasaqarluni. Noi! Ei, ja. Tassani guitari marluk seqummippagut. Aa. Suu, take marluugamik. Siullertorallanngitsoratsigu tunnera. Tarraq ersikkami. Aa, okay. Ajo. Hej! Oqaluppakkit! Taava ilumoortumik aamma makkua skuespilillarkami. Aa, unappajuk. Assut. Uanga siunissami atoqqikkusukkaluarpara. Ilumoortumik aamma amerlaruloorami ila kalaallit pikkorik. Assut, assut. Amerlaruloor. Ulla ingasappoq. Ja. Uani aamma nammineerluni oqarpoq, nammineq torrallaalluni, soorlu, ja, nammineq pulaqqalluni. Ja. Taama oqimaatsigisunik tigusisinnaalluni sunaaffa, imminut, ja, tupatsilaarluni. Aamma pikkorikkalu. Assut. Qujanaq, qujanarsuaq pulaaravit. Ja, qujanaq, qujanaq. Yes, taavalu, sapaatip akunneri takuliuk.